I pa loke ta wòrdu bisá di e edifisio di FAD, unda tin tres skol awor aki. I un di nan, nos a kaba di risibí notisia ku mester bai sera pa 2 siman pasobra dor di detekshon di un kaso di COVID. Otro un edifisio ku poko ventilashon. I nos tur sa ku na Merka awor ku ya ta papia di open air schools. I bo ta mira imágen tambe, muchanan bou di un afdak full habrí pasobra ekspertonan ta bisa sirkulashon ta asina importante pa evitá mas kontagio. I e FAD-gebouw nos a anunsiá, nos ta ku e direktiva di skol di SKOA pa hopi tempu kaba deliberando, nos a ofresé nan alternativa, mihó alternativanan ku lokual awor aki tin, i p'esei nos a bisa ku pa fin di aña aki, ora ku e aña di presupuesto 2021 inisiá, nos ta aloká e medionan diferente i p'esei mester yega na un solushon. Pero mi por garantisá boso, nos no ta laga, manera ta wòrdu bisá, niun mucha riba kaya. Ni Paso pa Futuro, ni skolnan ku ta na FAD-gebouw. Al kontrario, nos ta stimulando via e-learning ku tur mucha tin derecho riba edukashon. Anywhere. Unda nan ta, nan tin derecho riba edukashon. Niun mucha por keda atras di risibí edukashon ku tur e teknologia ku tin aktualmente. I meskos ku loke ta wòrdu bisá di Imelda Kleuterschool, nos mira entre otro miembro di parlamento, señor Marlon Sneek, ta insinuando komo si fuera ku ainda e muchanan no por haya les dor di kulpa di minister Lampe, esei ta no ta berdat. Net kontrario, nos a ofresé na skol, na ougùstùs kaba, un edifisio alternativo pa muchanan por haya les, por inisiá i por kontinuá ku Imelda Kleuterschool. So ta for di 2 aña kaba mi ta bezig ku skol, ku unda nan tabata ubiká na un Dakota, na un shopping mall, esei no ta adekuá pa mucha chikitu. Ta full habrí, outonan ta drenta, hende grandi ta kana, i no tabata un lugá apropiá. I nos a ofresé, tur kos tabata kla ku nan por bai un otro lokalidat, ta SKOA mes a nenga. I nan mes a bin proponé un otro alternativa. No ta kulpa di minister, sino e direktiva di skol ta esun ku ta tuma desishon al respekto.